Istiqamah dalam kebaikan, pertama ilée, tanyoe pahami ilée, pahami diri sendiri geutanyoe. Nyan lam kitab pelajaran akhlak glah paling ubit that. Geupeurunoe inan kiban cara tanyoe kon istiqamah, tapi jeuet tahu keunan. Geupeurunoe kiban cara tanyoe supaya peureukeun baik dalam ketakwaan kepada Allah. Penyebab geutanyoe supaya faktor mangat baik dalam ketakwaan kepada Allah, geuingat nikmat, nyan kunci jih. Beuseuring ingat nikmat. Meunyoe tanyoe seuring taingat nikmat Allah, nikmat bak jaroe, nikmat mata, babah, punyueng dan segala-galanya, nyan akan mendorong geutanyoe untuk beribadat dan berbuat baik. Malée deungon Tuhan di tapeubuet buet brok, karena nikmat nyang geubi lé Tuhan keu geutanyoe. Nyoe ban mantong keujadian di Itali, tapi kon ureuëng Islam. Di Itali, paih sidroe ureuëng tuha umu 93 thon, ka 90 leubeh lah. Jadi, keunong virus corona, ka puléh nyan keuneuk bayeue rumoh sakét. Ventilator, siuroe simalam 5000 euro. 1 euro nyan nyoe baroe jih daerah 17.000 1 euro. Man 5000 euro kira aju padum ploh juta, ratusan juta dah. Ventilator nyan alat bantu pernapasan, kan ventilator. Ureuëng teuka terpapar virus corona meukai tamong lam paru-paru, hanjeuet lé geubernafas, sesak. Payah bantu lé alat pernapasan, kan ventilator. Biaya alat pernapasan nyan siuroe simalam 5000 euro. Geuklik teuk, nyan bak internet lôn baca. Geuklik, ikheun lé dokto nyan, "Hai pak, bék neuklik, nyang nyoe gambai neubayeue cit." "Kon masalah nyan, ék kubayeue," kheun. "Adak meuhai lom ék kubayeue. Teuingat ku that meuploh thon ka kupakek nafah Tuhan bi, hana payah kubloe," kheun. "Berarti lôn hana kubersyukur keu Tuhan." Hai syukur cara droe awak nyan. Nyan di taingat ata nyan. Di taingat ata-ata lagée nyan, malée di untuk taberbuat kebaikan. Oh, taberbuat keburukan. Maka kunci supaya tanyoe istiqamah dalam kebaikan, pertama harus sering mengingat nikmat. Nyan kunci jih. Sering ingat nikmat Allah. Dan yang kedua, cari lingkungan yang gét. Yang keulhée, cari teman yang gét. Ha. Lam Hikam keuneuk peugah deh, jangan kamu bersahabat dengan orang yang tidak mendorong kamu kepada kebaikan oleh halnya. Tameungon ngon ureuëng nyang teuka lam keuadaan gét nyan memotivasi geutanyoe untuk kebaikan. Bék sampai tameungon ngon ureuëng tanyoe baka jamaah ipeubrée jih. Ha, nyan beumalée teuh, kali phon han tajak, kali keudua ka malée teuh, kali keulhée bak tajak tapaksa, kali keulhée ka ubé buet, ka ikhlas. Jadi kunci untuk istiqamah lam kebaikan, pertama sering ingat nikmat Allah, dan sering ingat maté. Nyan kunci jih, hana laén kunci. Dan mita ngon nyang gét, bék mita ngon nyang beu, nyang brok, dan cari lingkungan nyang gét. Alheuh nyan, tipu teut, hindari makanan-makanan yang hareuem, karena yang bisa membuat até tanyoe kreueh. Ka di bak kunci khusyuk seumayang, peue deh kunci khusyuk seumayang, pertama tanyoe sering geuyue berzikir, alheuh nyan idman taharah, idman taharah ti keukai wudu. Lam keadaan wudu sabe-sabe. Nyan juga bisa mendorong, mempengaruhi geutanyoe untuk berbuat kebaikan. Nyan nyang menurut nyang lôn teupeue. Karena ideh geupeugah dalam salah saboh hadis, tapi kon hadis dari Nabi, hadis daripada tabi'in. Ureuëng nyang mengingat maté, Allah akan geupeumulia dengan padum-padum boh keumuliaan. Pertama, lé gemar dalam ibadat. Tanyoe sering ingat maté, watée taibadat gemar, karena taanggap nyoe ibadat terakhir. Meuseu neubayang saat teut leuho droen bisa jadi kadang ka trok Malik Maut geucok droen. Mungkin seumbahyang leuho droen peujeuet-peujeuet, pasti droen seumangat. Karena tanyoe ingin memberi kesan meunyoe watée nyang terakhir. Jadi meunyoe sering taingat maté, ibadat tanyoe nisat. Alheuh nyan taubat segera, hana tatunda-tunda. Ibadat tanyoe nisat, tataubat tanyoe segera. Alheuh nyan beramal kebaikan, yakin taberamal kebaikan karena taanggap nyoe siat teuk sagai hana treb lé. Nyan kunci jih, hana laén. Jadi, keupeue mandak peugah kunci-kunci na kiat 15 boh saboh tan peubuet. Ya kan?